Salmo 68 E Dios di Sinaí i di e santuario. Pa e dirigent di kor, un salmo di David, un kantika. Laga Dios lanta, laga su enemigunan wòrdu plamá, laga esnan ku ta odi'é hui su dilanti. Meskos ku huma ta wòrdu plamá, plama nan tambe. Meskos ku was ta dirti dilanti di kandela, asina laga e malbadonan peresé dilanti di Dios. Ma laga e hustunan ta kontentu, laga nan regosihá dilanti di Dios. Sí, laga nan gosa di alegria. Kanta na Dios, kanta alabansa na su nòmber. Prepará un kaminda grandi pa esun ku ta kabalgá riba e nubianan, kende su nòmber ta Señor, i regosihá su dilanti. Un tata di wérfano i un hues pa biuda ta Dios den su habitashon santu. Dios ta proveé un kas pa e solitario, e ta saka e prezunan guia nan na prosperidat, ma e rebeldenan ta biba na un tera seku seku. O Dios, tempu ku bo tabata sali dilanti di bo pueblo, tempu ku bo tabata marcha dor di e desierto, tera tabata tembla. Shelunan tambe tabata gotia awa den e presensia di Dios. Sinaí mes tabata tembla den e presensia di Dios, e Dios di Israel. Bo a laga awaseru abundante basha tur kaminda, o Dios. Bo a konfirmá bo herensia, tempu ku e tera tabata seku seku. Bo pueblo a bai biba den dje. Den bo bondat, o Dios, bo a proveé pa e pobernan. Señor ta duna e palabra, i esnan ku ta proklamá esaki ta un ehérsito grandi. Reinan di ehérsitonan ta hui, nan ta hui, i esun ku ta keda kas lo parti e botin. Ora boso kai drumi den kuránan di karné, boso ta manera hala di palomba furá ku plata i su plumanan ku oro ku ta lombra. Tempu ku e Altísimo a plama e reinan ayanan, sneu tabata kai riba seru Salmon. Un seru di Dios, e seru di Basan ta. Un seru di hopi kabes, e seru di Basan ta. O serunan di hopi kabes, pakiko boso ta mira ku envidia na e seru ku Dios a deseá komo su lugá di biba? Siguramente Señor lo biba ayanan pa semper. E garoshinan di Señor ta 20.000, sí, míles i míles. Señor ta meimei di nan, meskos ku na Sinaí, den e lugá santu. Bo a subi bai den altura, bo a hiba koutiverio komo katibu, bo a risibí donnan entre hende, sí, entre e rebeldenan tambe, pa Señor Dios por biba ayanan. Bendishoná sea Señor, e Dios di nos salbashon, kende dia tras dia ta karga nos karganan. Dios ta un Dios di liberashonnan pa nos, i serka Dios e Señor tin skapatorio for di morto. Siguramente Dios lo plecha kabes di su enemigunan, e korona di kabes yen di kabei di esun ku ainda ta sigui den su transgreshonnan. Señor a bisa, Lo mi trese nan bèk for di Basan, lo mi trese nan bèk for di e profundidatnan di laman, pa bo pia por baña den sanger di bo enemigunan, miéntras ku e lenganan di bo kachónan por haña nan porshon for di esei. Nan a mira bo proseshon, o Dios, e proseshon di mi Dios, mi Rei, den e santuario. E kantadónan a bai dilanti, tras di nan e músikonan, meimei di nan e bírgennan ku tabata toka tamburein. Bendishoná Dios den e kongregashonnan. Bendishoná señor, boso ku ta di e fuente di Israel. Ata Benyamin, esun di mas chikitu ta goberná nan. E prensnan di Juda ku nan trupa, e prensnan di Zabulon, e prensnan di Leftali. Bo Dios a ordená bo forsa. Mustra bo mes fuerte, o Dios, kende a obra pa nos. Pa motibu di bo tèmpel na Jerusalèm, reinan lo trese legalo pa bo. Reprendé e bestianan ku ta den e richinan, e trupa di toru, huntu ku e bishénan di e pueblonan, te ora nan tur someté nan mes ku pidanan di plata. El a plama e pueblonan ku tin delisia den guera. Prensnan lo sali for di Egipto. Pronto Etiopia lo ekstendé su mannan na Dios. Kanta na Dios, o reinonan di tera, kanta alabansa na Señor, na esun ku ta kalbalgá riba e shelu di shelunan, kualnan ta for di tempunan antiguo. At'é ta laga su bos resoná, un bos poderoso. Atribuí poder na Dios. Su mahestat ta riba Israel, i su poder ta den e nubianan. O Dios, bo ta temibel for di bo santuario. E Dios di Israel, e mes ta duna e pueblonan forsa i poder. Bendishoná sea Dios.